Oke, jumpa lagi di JW Channel Otomotif. Kali ini permasalahannya di bagian CVT, dimana ada bunyi yang aneh di bagian dalam CVT ini. Ingat, CVT ya yang ada bunyinya aneh, bukan kelakuan lo yang aneh-aneh. Oke, ini udah dibuka sebagian. Stop dulu. Mari disimak videonya ya. Oke, untuk cara bukanya diganjal di bawah di sini, cari yang agak panjangan ya. Seperti inilah kira-kiranya. Baru dibuka pelan-pelan tapi bukanya ya, supaya nggak patah. Ya, seperti ini, diganjal di pinggir belakang, terus dibuka bautnya. Ini kan sudah terlepas, susah kalau nggak ada tripod. Maklum, YouTuber pemula. Oke, terlepas kan. Oke, masih aman sih, belum ada kemakan, cuman butuh diamplas saja biar rapi. Untuk beltingnya masih bagus. Masih lumayan lah, masih bisa pakai. Kita cek bagian puli depannya, rumah roller, apakah rollernya masih aman. Cuman kotor aja nih, rollernya pun masih bisa pakai nih. Oke, kita lakukan pembersihan. Oke, sudah bersih, tinggal waktu pemasangan. Yuk kita pasang. Oke, kita lanjut pemasangan ya. Ya.
Oke. Oke, udah siap. Tinggal pemasangan bak CVT aja. Oke, sudah siap. Kita coba hidupin lagi ya. Alhamdulillah, suaranya sudah hilang. Suara-suara dengungnya sudah tidak ada lagi ya. Jadi tidak perlu ganti belting sama roller sama puli depan, cukup dibersihkan sama diamplas, sudah kembali normal kembali. Jangan lupa like dan subscribe. Semoga channel ini bermanfaat dan berbagi ilmu, video-video yang bermanfaat. Dukung saya ya. Terima kasih. Salam tangan ireng.